masini bangai sini pono hor tongroi tongo ang tabok ayang tongo pungsaro kasang dawai hor gelang borok no hor haga matoro tapno nainir naya ayang se hor tondang serai besarau ayang hor tongo tongo omo kosonti monobo bosajak kumo oke beri bisa basala basa kasak tini basala hor gelang borok nakas hor khari matongo hor tongroi se muthuna tongo wangket aborok daka hor tongmani kaisa aro kasang mani si langka dia hormat taro brono kasate yang kisan hagar de trebsa labsa yang tonggo kosonti banyak oh yang nak tong borong ni yang ke kosom reng bai kopoti thoi ma tong borong ke basa kare kosom reng ni basa thoi bi borok ke basa kana ba hormat tong bala ganggo borok ba kana hor tong tabok